Ɛn ri malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel mɛ di jiök ni wä ji̱n nyuakä kɛ nasin kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wi̱c jɛn wä ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Ɛn lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ci tuɔɔk ca lat nɛnɛ ci kuäär Uganda ni Yoweri Museveni cɛ gatdɛ kuany ala kuäär dee ni mɛn di̱i̱t ni jɛn rɛy wec kä Uganda. Jɛn cɛ gatdɛ cɛ jɛ kuany ala defense minister, jɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ a cäŋ 22 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Cu jɛ pär wec jɛn wä ji̱n bi jɛ nyuak nasin kɔ̱kiɛn, banɛ wä rɛy lat dan dee kɔn liŋ. Ca lat ɛn ɣöö ci kuäär Uganda ni Museveni gatdɛ kuany ala kuäär dee ni mɛn di̱i̱t ni jɛ rɛy wec kä Uganda. Gatdɛ cɔalɛ General Muhoozi Kainerugaba, ɛ jɛn Chief of Defense Force ɛn pay kuany rɛy wec kä Uganda. Nɛy ti ŋuan cikɛ ruac ɛn ɣöö ɛn mɛ ca la̱t ɛ Museveni mɛ ɛn ɣöö ba gatdɛ bɛ jɛ kuany ala kuäär in di̱i̱t ni jɛ rɛy wec kä Uganda ala kuäär dee ni mɛn di̱i̱t kiɛ defense minister. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ ji̱ Uganda bɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö nɛy diaal in kɔn tin go̱o̱r kɛn ɣöö dee kuäär dee kɛn ka̱n kä Museveni, kɛ ɣöö Museveni ca ram mi dua̱a̱ŋ kä ci gua̱a̱dɛ cɛ lɛny kiɛ cɛ kuäärɛ cɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mɛn ti Bobi Wine ɛn go̱r ɣöö dee raa kuäär in di̱i̱t ni jɛn rɛy wec kä Uganda, ca lat ɛn ɣöö bɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ yan kiɛ bɛ kɛ näk kiɛ bɛ kɛ moc kɛ rik ti bikɛ jek. Kɛ ɣöö ɛn mi la̱thkɛ jɛ la defense minister kiɛ defense, ram dan la kuäär dee ni min di̱i̱t. A ɣöö jɛn bɛ nɛy tin kɔn tin lo̱k kɛ gua̱n bɛ kɛ yan kiɛ bɛ kɛ moc kɛ rik. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Nɛmɛ ca lat ni ɣöö ɛ jɛn riɛk ɛ dan cɔ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ca ci Museveni cɛ gatdɛ cɛ jɛ kuany ala kuäär dee ni min di̱i̱t ni jɛn ɛn ɛmɔ kɛn ɛmɛn tuɔɔk. Yoweri Museveni dɔ̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö jɛn bi gatdɛ bɛ la kuäär Uganda kä ca jɛ go̱o̱r ni ɣöö bi gatdɛ bɛ lut wec. Kɔn Museveni ca kuäär ca jɛ lo̱k ɛ nɛy tin kɔn ti la Uganda ni. Jɛn ruacɛ dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn kɛ ɣöö ci kuäär Uganda cɛ gatdɛ cɛ jɛ kuany ala defense minister kiɛ kuäär dee ni min di̱i̱t ni jɛn. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö ram ca kuany ala kuäär dee ni ɛ ɣöö jɛn mi tëëkɛ mi tuɔɔk bɛ jɛ la lät kiɛ jɛn bä dɛr ɛ kuäär dee ni jɛn mi tëë mi ci rɔɔdɛ ka̱ŋ. Nɛmɛ ca jɛ lat inɔnɔ, a jɛ lɛ dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nyuak a jɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kop yɛn lɛ tin kɔn tin ba nöŋ kɛ yɛ kä Nuer Online TV. Bin kɛ cua liŋ gua̱a̱ bia tekɛ mal.